E aloha hou kākou. Hoʻomau nō kākou ka heluhelu ʻana i kēia wahi moʻolelo kūʻai aliʻi. Hmm, where was I? Hmm. I know it was about making bones into fish hooks. Oh, maneʻi. No, lāʻau, palau, hoʻonāueue, maneʻi. Uh, iwi liʻiliʻi, lilo i mākau. So, ma mua o ka iho ʻana o kēia mau mea āna i manaʻo ai ke loaʻa aku i kona hoa paio, ʻaʻohe nao i ka pāpapa. Eia naʻe, ʻaʻohe nao ʻai i ka pāpapa. Eia naʻe, ua kīʻoʻe, kīʻoʻe ʻia maila nā wāwae o kū, o, o Kalama e ka lāʻau pālau a Kūʻaialiʻi, a hina ihola ʻo Kalama i lalo, a hoʻonāueue ʻia aʻela kahi āna e kū nei. I wā i kāhea iho ai ʻo Kūʻaialiʻi iā Kalama. Kuhi koʻu, he ikaika kou. Eia kā he kumu pūhala ma luna, he kumu pūhala ma luna ke kehakeha, he ʻōiki o lalo, he ʻōiki o lalo. He iki wale nō, he iki wale nō kahi makani hōʻolu a ʻo ka hina nō ia o ke kumu pūhala. A pēlā hoʻi ʻoe i kēia wā. He nanana, he nanana kou mea nāna i holo aʻe nei, a ou mau wāwae kioʻe aʻe nei, a kani hou ana, a kani hou ana kou ʻū. So, ʻaʻohe nō maʻalahi loa no kēia ʻano heluhelu ʻana. But kahi mea hou noʻu, maneʻi. Um, ʻaʻohe nao ʻai i ka pāpapa. Eia aʻe nō ia. I think, ʻaʻohe nao, intensifying idiom after ʻaʻohe. ʻAʻohe nao ka pilikia. ʻAʻohe nao i ka ua. So, e like me ʻaʻohe nao i ka ua, ʻaʻohe nao ʻai i ka pāpapa. So, there's like no food to eat that's been, that hasn't been burnt. Hoihoi kēlā ʻano ʻōlelo ʻana. Um, hoʻonāueue ʻia aʻela kahi āna. Nāueue, hoʻonāueue to cause sway back and forth. Hoʻonāueue kahi āna, kahi o kona kū ʻana e kū nei a. Uh, this is hoihoi too. Kuhi koʻu, he ikaika kou. Eia kā, he kumu pūhala ma luna ke kehakeha. Oh, ma luna ke kehakeha. Really wish they had good, um, oops, had good uh, comma, comma usage would be a bit easier. uh, to flaunt the flauntingness of it. Uh. So, eia kā he kumu, he kumu pūhala ma luna ke kehakeha, he ʻōiki o lalo. Me kēlā o luna, small and narrow on the bottom. He ʻōiki o lalo. ʻO ka hina nō ia o ke ku oh. He ʻōiki o lalo. He iki wale nō kahi makani. I think this is hōʻolu. Check real quick. Let's just see. What is this? Ho'olua. I don't know. Oh, makani ho'olua? Nah. I think it's a makani ho'olu. A ʻo ka hina nō ia o ke kumu pūhala. A pēlā nō hoʻi ʻoe i kēia wā he nanana kou mea nāna i holo aʻe nei. A ou mau wāwae kioʻe aʻe nei, a e kani hou ana kou ʻū e no kēlā ʻano a me kēlā makani hōʻolu, hina nō ʻo ia i lalo. A nanana kou mea, nanana, nanana kou mea, uh, kou mea nāna i holo aʻe nei. Flutter the wings, yeah. guess. Um, e holo aʻe nei, a ou mau wāwae i kioʻe aʻe nei. Inā hoʻomanaʻo nō paha kioʻe. E me kēlā ʻano paha ka the dipping action, yeah, dip as a boy, arm wrist dipping. I think, I don't know. Me kēlā ʻano kona mau wāwae. Ka lohe ʻana o Kalama i nēia mau ʻōlelo hoʻohaehae a Kūʻaiāliʻi, ua piʻi koke aʻela kona huhū a ʻulupuni a holo maila e hopu iā Kūʻaiāliʻi. ʻAʻohe naʻe ʻo ia i lihi launa mai. This is nice. Lihi launa mai. I man, not, not even close to touching him. ʻAʻole naʻe ʻo ia i lihi launa mai. Ua hoʻopā ʻia akula ma kona mau wāwae me ka lāʻau ihe a huli a huli pū hou ana nō ʻo Kalama i luna, ʻo Kalama i luna kona alo. A lele hou akula ʻo Kūʻaiāliʻi i hope, a noke hou maila i ka ʻakaʻaka hoʻohenehene iā Kalama. No Kalama hoʻi, ua hele hoʻi ʻo ia a pau pawaho, a ʻano hiki ʻole maoli nō iā ia ke ala hou aʻe i luna. Ua hele maila kona hoa paio a kū ihola ma ka ʻaoʻao o Kalama a ʻōlelo ihola, ʻAʻohe oʻu makemake e lawe i kou ola, akā, no ka nui o kāu mau hana ʻino, kipi ʻoe i ke aupuni o koʻu mau mākua a me oʻu mau kūpuna, a i uku hoʻopaʻi no kāu mau hana ʻino. Ke kau nei au i kou kino ma luna o nā Ke kau nei au i kou kino ma luna o nā lālā ʻulu o kēia wahi, a e kapa ʻia ka inoa o kēia ʻuluʻulu nā ʻulu ʻōwehi. ʻAʻole naʻe, ʻaʻole naʻe naʻu, ʻaʻole naʻe naʻu maoli e pepehi iā ʻoe na kou poʻe kānaka nō. Na kou poʻe kānaka nō. Inā he wahi pono koe āu i manaʻo ai e make au iā ʻoe, a no kou wā e ala e hōʻoluʻolu, e hoʻomaha, e ʻai i ka ʻai inā he ʻai kāu, inu ka ʻawa inā he ʻawa kāu. A nui hou aku kou ikaika manaʻo aʻe e hakakā hou me ka moʻopuna a ʻĀpua lāua ʻo Kealakomo. A no laila e Kalama, I don't know if this, I can't, it's hard to see. Uh, no laila something. A lālau ihola ʻo Kūʻaiāliʻi i nā lima o Kalama a hāpai aʻela iā ia a kū i luna. It's really hard to see. Ia wā i hopu hou mai ai ʻo Kalama i nā lima o Kūʻaiāliʻi me ka manaʻo something e loaʻa pono aku iā ia. Uh, I'm gonna read this on my own and then just tell you what it says in general because it's more of a context thing since it's really hard to see. There's like half the sentence you can't see. So I'll leave it at that. Um, me kēlā ʻano ka hakakā ʻana, oh, sort of on hakakā, o Kūʻaiāliʻi me Kalama. Ka lele ʻana mai nō o Kalama a me kona hoʻohuli ʻia ʻana nō e kona mau, e ka lāʻau pālau a Kūʻaiāliʻi. Um, kona hoʻohenehene a ʻakaʻaka a hoʻohenehene iā Kalama e he, he pūhala nō ʻoe, a kehakeha ʻo luna, ʻōiki ʻo lalo, he makani hōʻolu a hina. A hina, where is that? Oh, right there. A hina, a hina nō i lalo. Uh, me kēlā nō ka, ka hakakā ʻana o lāua. Okay, waihona no kēlā, heluhelu ana wau kēia. It's gonna take a while because it's partial sentences. I'll just get the general manaʻo and wewe no kēlā. ʻAʻohe ʻino paha kākou i ka heluhelu ʻana, heluhelu pū ʻana. I kahi i hiki ke heluhelu ʻia. So, we'll see.